Tere hommikust! Ilus ilmake, kaunid vaatad. Ja mis ma teen? Kell 8. Eelmast päeva hommikul jooksen oma 7 kilometrit täna. Ja mõtlen ja mõtlen jooksu ajal, mis kuradi pärast ma peaks jooksma. Mis sind ajab sind hommikul vara seda tegema? Ja plus 1 kraad väljas. Aga noh, tegelikult on vastus teada. Ajab sind tegema esiteks see, et sa pead endale koormust andma oma lihastele, südamelihasele ja kardiotreening. Teiseks on mõnus rasvapõletus, saad oma kaalu langetada, seda koos toitumusega ära unusta. Ja kolmas on muidugi see, et oma tahtejõu harjutamine ja sellist asjade tegemine, mis on rasked, aga mis tegelikkuses tasuvad lõpuks ära. Nii et kui sa veel ei jookse, siis alusta homme. Kui sul on pere ja lapsed, siis tõuse veidike varem. Mine ka varem magama. Nii et magamine on täpselt sama tähtis, et jõuda hommikul joosta. Ja soovin head tahtejõu kasvatamist. Aga kui sa suudad seda lõpuks teha, siis sa suudad oma elus teha kõik. Ja soovin sulle kena päeva jätku. Tšau!